بسم الله الرحمن الرحيم. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki: ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة. Si tawii tamarooje on tigi ɗen timma wasaquuje 5, haray sadaqa woni zakka waɗɗaaki e majje. Wano non ɗin remuruuji, wano kaaba e foññe e maaro. Wasaquuje 5 non ko saa'uuje 300 hawrata, sabu wasaquure kala ko saa'uuje 60. Ko woni non saa'u ko mudduuje 4. Si on tigi hiɓɓindirii juuɗe muuɗum ɗen, o fontaali ɗe las, o ñobbaali ɗe kadi, o waɗi nendi e majje haa heewi, o waylii nde wootere, ko ɗum ɗon woni muddu, ko ɗum ɗon nayi woni saa'u gooto, ko saa'uuje non 60 woni wasaquure wootere, ko wasaquuje 5 ɗen woni nisaabu zakka on ka baŋŋe remuruuji. Haray non ɗum ɗon ko ko etetee, wanaa ko peesetee. Sabu non saa'u tamaro hino serta ka teddugol e saa'u kaaba maa ɗum maaro. Haray si tawii ko ko peesaa, waawataa yaadude e ko shari'a on toɗɗii kon ka baŋŋe etugol ɗon. Ko jelu non, wono wasaquuje 5 hawrata e limoore saakuuji, si tawii ko e saakuuji ɗum ɗon waɗaa. Mi anndaa ɗum ɗon, sabu non mi eɓɓaali. Kono non si tawii hino woodi saakuuji anndaaɗi, maa ɗum jon ngesa mban, maa ɗum ɓen limooɓe, hino woodi saakuuji ɗi ɓe eɓɓi haa moƴƴi. Ɓe anndi wonndema oo saaku ɗoo ko embere saa'uuje 5 wonata nder ton, maa ɗum 10. Ɓe eɓɓiri on saaku ɗon maa ɗin saakuuji ɗon, haray hino hawra. Si wanaa ɗum, en ruttoto ka lasli, etiren saa'uuje ɗen, maa ɗum mudduuje ɗen, haa timma kon ko shari'a on happani en ɗon. Ko waɗɗotoo non e kon ko yowondiri e remuruuji, ko nisful ushri, si tawii ko on tigi wonnoo e yarnande hoore muuɗum. Si tawii ko ndiyan toɓo maa canɗi wonnoo e yarnude, haray ko ushru on, sappaɓal ngal on tigi yaltinta zakka. Si tawii non ko ko o yanganii kon, haray ko feccere ngal sappaɓal ɗon. No Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non: فيما سقت السماء أو العيون أو كان عفريا العشر، وفيما سقي بالنضح نصف العشر. Haray non ushru on, sappaɓal ngal e saakuuji 10, ko saaku gooto hawrata. Si tawii ɗin saakuuji fow haɓɓaama, haa timmi wasaquuji 5 wi'aaɗe ɗen, en tawi e misal ko saakuuji 10, ɗum hawri, haray ko saaku gooto yaltintee. Si tawii ko saakuuji 100, haray ko saakuuji 10 woni ko yaltintee. Ko wano non on tigi eɓɓirta yaltina kon ko waɗɗii ɗon. Haray non kon ko wonaa e yaltineede ɗon, wonaa jon ngesa mban jeyi, ko ɓen ɓe Allaahu daali, ɓen ɓe Allaahu jantii fii muuɗum to, ka Suuratu Tawbati: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها. Haa ɓen jeetatooɓe ɓe Allaahu toɗɗii. Ko ɓen ɗon woni ko jonnetee, jon ngesa mban alaa ɗon goɗɗum. Si tawii on wonɗo e yaltinde ɗon, naa kanko jeyi ngesa mban, himo haldunoo e jon ngesa mban coggu, ɗum ɗon ko hakkunde maɓɓe ton, wonaa e haqqe miskinaaɓe ɓen woni ko yaltintee. Haray yo jamaa on ɓurtu faamude ñaawooje ɗen, si tawii ɓe waɗa goɗɗum e muuɗum. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Kon ko mawɓe meɗen waɗaynoo, maa ko woɓɓe waɗata haa jooni, ka baŋŋe zakka ɗin remuruuji, wano kaaba e foññe e ko nannditata e muuɗum. Si tawii ɓe wa'iino, ɓe ƴettay ba'e 10, ɓe lima haa timma, ɓe yaltina wootere nden, ɓe inna ɗum ɗoo ko farilla on. Mbela hino sellira non? Si tawii dey kon ko ɓe woni e yaltinde ɗon, ko ko nisaabu zakka timmi e muuɗum, na'am, haray ko zakka on ɓe woni e yaltinde. Ko woni tun, wonaa no woɓɓe goo kadi warraynoo, ɓe ƴetta nden waare nde ɓe yaltini ɗon, ɓe inna ko farilla on, ɓe happana nde jon ngesa mban, si tawii ko ɓe luɓiiɓe ngesa mban. Haray jon ngesa mban, si ɓe haldi njoddi, wanaa ɗon iwata. Farilla on ko jonnetee ko ɓen ɓe Allaahu toɗɗii to, woni ɓen miskinaaɓe e waasiɗuɓe e ɓen tawayɓe ñamaande hino fooli ɗum, ɓen jantaaɓe ka Suuratu Tawba. Haray ko ɓen ɗon woni jonneteeɓe ɓen. Kono si tawii tun kon ko ɓe ittintini ɗon woni nden waare nde ɓe woni e ittude e 10 kala, ko jon ngesa mban ɓe woni e jonnude, ɗum ɗon wanaa zakka non. Haray zakka on hino e daande maɓɓe haa ɓe yaltina ɓe jonna miskinaaɓe ɓen. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Goɗɗo si wallinii mbuuɗi muuɗum timmuɗi nisaabu, wano 1 million franc CFA, nisaabu muuɗum ko 300 000 franc CFA fuɗɗotoo. O wallinii non e misal 1 million. Haa hitaande nden timmii e majji, o yaltinii zakka ko waɗɗii e majji kon, woni 25 000, guluuji 5 CFA. O accii ɗi ɗon kadi, woni mbuuɗi luttuɗi ɗin, 975 000 on, haa hitaande artii kadi, o ɓeyditaali e majji goɗɗum, o ɗuytaali e majji goɗɗum, o yaltintinay kadi zakka. O ndaaray 975 000 on, ko jelu zakka muuɗum wonata, o yaltina zakka 975 000, 975 000 on. Ko non fanni man mbuuɗi ɗin, hiɗi timmi nisaabu, haa ɗi hewta 300 000. Si tawii o alaa e ñaamude ɗi, himo acciti ɗon tun, o yaltinana ɗi ɗon zakka haa 300 000 on lutta kañum tun. Si tawii o yaltinoyi zakka kadi 300 000 on, haray ɗon ko luttoyi kon manki nisaabu on, o ittata zakka muuɗum hankadi, sabu non nisaabu on timmaa hankadi. Ko sugu ɗum woni ko ɓe innata, "Ittajiru fi amwalil yatama la ta'kuluha sadaqa." Njuloree jawle alyatimaaɓe ɓen, wata zakka on ñaamuɗe. Sabu non on tigi, si o halfinaama alyatimaajo, alyatimaajo on hino mari jawdi, o accirii ndi ɗon non tun, hitaande kala o yaltinay zakka mayri. Si tawii wonirii non, ñande goo aroyay hara jawdi ndin ɗuytike haa ko lutti kon timmaa nisaabu. Sabu non, ɗi fow o yaltiniino ɗi zakka fayda. Haray ko ɗum fow waɗi si tawii hino yiɗaa nde on tigi gollirta jawle alyatima si tawii mo halfina fii wata zakka on naɓude haa ɗe lanna. Wallahu ta'ala a'lam.